Il est l'heure de se réveiller. Bienvenue sur le canal du rêve. Aimer, c'est mon génie, ma nature. Je sors dans la rue et je tombe amoureuse. Tout âge et sexe confondus dans le grand bain de mon cœur. Je vois des palettes et des couleurs, des textures et des sonorités. Tout un chacun y va de sa botte secrète pour me séduire sans chercher à le faire. Je n'ai jamais compris la discrimination de la norme. Je ne sais pas ne pas aimer quelqu'un. Je ne parle même pas de considération tendre qui nous fait voir le bon côté des choses, non. Pour la médecine, je crois bien qu'on me placerait en catégorie de psychotique. Qui ne l'est pas? N'est-on pas tous l'analyste qui décrète que c'est l'univers de l'autre le problème? La névrose? La norme assure-t-elle une part de bonheur plus grande à partir d'un sentiment de sécurité? Je ne sais pas comment être heureuse et libre à partir d'un cadre unique. Il n'y a bien que mes lunettes pour me le rappeler. Je flirte entre les cadres individuels, ces singularités que chacun voudrait effacer au profit de l'homogénéité humaine. Ce qui fait clairement mon malheur. Heureusement, j'ai mon détecteur de différence et je vois nettement combien tout être au monde est unique. Comment chacun régit sa propre culture à partir de la norme, et alors je me fais par l'amour une sorte d'araignée. Je tisse entre les petits écarts individuels. Je donne à tous le sentiment du lien indéfectible à autrui. Si Jean et Raymond ne s'entendent guère, je me mets à les aimer tous deux et leur voici un point commun les ramenant à la norme. Qu'il s'agisse de se dire « Oh, c'est une belle fille, normal de l'aimer » ou de s'accorder à l'idée qu'un écart d'âge est intolérable. Les voici tous deux ralliés et cela fait mon bonheur. Je peux m'effacer tranquille. Moi, dans tout ça, l'araignée est une artiste, non? Elle n'a besoin de personne et puis elle est joliment aux commandes. Mince alors. Aimer tout ce beau monde est-il un vilain défaut de contrôle, tout compte fait? Bon sang, non. Non, je ne peux le croire, tant je ne ressens que la beauté partout où mon regard se pose. D'un heurt, j'en fais un glorieux totem, un espoir, rappel d'un rite de passage. D'un sourire poli, me voici blotti au creux des anges, et il raconte une envie que l'autre se lâche. J'interviens alors. Tout est pour moi l'occasion de lustrer un caractère. Que l'on se débatte hors de mon champ de vision, et je chouine. Je peux couiner comme cela des heures, à regarder le plafond, à pleurer que l'on me refuse d'être amoureuse. La douleur de ces histoires intérieures, jamais ni commencée, ni donc achevée. Sublimée. J'y vois matière à créer du beau. Enjoliver n'est pas le mot, révéler. Révéler. Oui. Et lorsque ces matériaux m'échappent alors, je pleurniche. Je n'en dis rien, tant je sais fort qu'il est aisé que me fuit plus loin encore un objet d'amour encore insaisissable. Soyons clairs, je parle d'amour. Je ne suis point de celle que l'on nommerait pécheresse. Je suis la fleur qui s'ouvre et déballe son parfum, de loin, au milieu des ordures et des grandes voies. Et si le chaland me pose dessus le regard ou un doigt sous le menton, mes pétales enrosissent et me voici heureuse pour une journée de plus. Mais il ne faudrait que l'on ne vienne me renifler d'un peu près. J'en laisserai choir sitôt ma corolle en coquelicot. Me fanerait. Vieille fille. Je suis ce qu'on appelle vieille fille. Je n'ai jamais connu l'amour sous l'angle charnel. J'en ai tout à fait peur. J'en ai entendu de peu reluisantes à ce sujet, me faisant l'effet d'agresser tous les mélanges en moi, secouer le flacon en le malmenant. Je suis très fragile, vraiment beaucoup. On me l'a toujours dit. Ma maman accrochait autour de mon cou 2 écharpes, et si c'eût été possible, elle aurait fait de même avec les couvre-chefs. Elle m'a toujours dit et répété ce qu'en mère elle savait mieux que quiconque. Tu es si fragile, ma fille. Tu dois te protéger quand il fait froid. Puis ce fut autour du temps venteux et de la chaleur estivale.
Je la crois bien car en effet, je me suis essayée à quelques découverts et suis tombée très malade. Alors je me préserve. Mon père, lui, a participé à certaines de mes expériences. Il me portait dans ses bras et nous allions nager un peu loin dans le lac où les chiens se baignent. L'un d'eux s'était broué très près et je m'en souviens beaucoup parce que, plus tard, je salivais très fort comme lui. Ma maman a soupçonné la rage. Mon père a haussé les épaules et n'a plus rien dit. Et nous ne sommes plus jamais retournés au lac. Alors voilà, je suis fragile. C'est comme ça. Je suis dans la rue principale et je resserre autour de ma nuque le lainage si doux et si épais. J'aimerais pouvoir me tricoter un tout petit bonnet pour le bout du nez. C'est un peu la porte d'entrée à tous les problèmes, ça. On m'a déjà influencée à me dire « Mais enfin, regarde-moi. Faut se faire confiance, ok ? Regarde comment je suis dévêtue, moi. Je suis en pleine forme, hein. Allez, quoi ? Montre-nous un bout de peau, un peu. » Alors, je me débats. Je râle même. Des fois. Et puis, d'un peu plus loin, hors de portée, eh bien, j'aime un caractère de plus en ma collection. Je souris et j'envoie vers le personnage tout mon absolu. Je diffuse à plein poumon. Personne vraiment ne le sait, je crois. Qu'alors, sous mon châle remonté, je respire fort. Je respire, je transpire sous mon nez. Tout mon cœur vibre et me raconte une histoire d'amour de plus. Ici, celle de cet homme un peu taquin qui à la fois me fait plisser le front de crainte et m'inspire une impression étrange tout à fait contraire, et pour laquelle je n'ai pas encore trouvé le nom. Au détour d'un bâtiment de vieille pierre, je remarque un changement. Il y a du mouvement, il y a du monde. Et oui, c'est que ça rénove ici, on dirait. Il paraît que c'était un lieu de transfert de prisonniers à une époque. En ruine, aucun moyen tellement de le remarquer. Pourtant, l'histoire est là. A toujours été là, non ? C'est joli, ce résultat qui s'amène, hein ? C'est vrai. C'est un beau bâtiment pour une geôle. Les artisans savaient-ils qu'il y aurait toutes ces tristes âmes détenues pour y passer le front bas et le cœur lourd ? Oh oui, pauvre cœur. Vraiment, ça ne fait aucun doute que non. Les murs parlent d'un tout autre projet. Noble destination, presque religieuse, christique et toutefois par les mains habiles des ouvriers s'affairant en l'instant. Je ressens comme un air guilleret, célébration joyeuse et conviviale. Un homme se tourne et me fixe. Je ne suis pas certaine de saisir son intention. C'est curieux. Il n'a rien suggéré. Pourtant, soudain, mon manteau me paraît très lourd. Fait chaud ? Certainement la saison est-elle déréglée, non ? Sous mes lunettes en cul-de-bouteille, j'ai la nette impression d'être tellement regardée en face, mon Dieu. Faites qu'il fasse vite. Pitié qu'il change de cible. Peut-être est-il très myope et n'a pas deviné que je suis là sous ses yeux. Mirant le flou le plus total. Un chien jappe à ses côtés. Oh non, je suis repérée. Ah, c'est sûr. L'homme tourne un peu le visage à son intention. Non ? Quoi ? Non, je veux que... Oui, il revient à moi. Oh. Mais c'est que j'ai aucune envie qu'il regarde ailleurs. Qu'est-ce que... Amour, amour. Quelle est donc cette robe nouvelle que tu portes en t'amenant à mon bras ? L'homme est debout à présent. Il n'a pas eu un seul autre écart. Oh non, maintenant qu'il avance, je suis figée. Lapin sous la lumière des phares. Mon Dieu, qu'il est grand. Je me sens si maigrichonne soudain. Fragile, fragile, fragile. Je sens mon cristal qui siffle. Qu'est-ce que... J'ai les yeux tout mouillés d'un coup. Va-t-il voir déjà tout le contenu de mon émotion ? Ce n'est pas du tout commun. Je me sens de nouveau très exposée.
très vulnérable. Je sens ma mère enfoncer plus à fond le bonnet sur mes oreilles rougies. Il s'amène et le froid me quitte. Est-il ce bonnet fichu si complètement autour de mon être frileux? Je veux soudain me déshabiller. Je transpire plus que jamais. Il soutient ce regard et marche, et tout ce temps semble infiniment long et bref à la fois. Je dois courir et trouver de l'ombre plus vite. Il n'y a plus de saison vraiment. Le soleil va me cramer la peau si je me découvre ici maintenant. Je prie pour mon salut. Je prie pour mon habituelle vague de froid. Je sais faire ça très bien. Appeler le gel ou la pluie, selon qu'il fasse très chaud. C'est plus facile, je garde bien tous mes vêtements et je peux suer à couvert et me cacher des pluies tactiles. Je ne veux pas que l'on me touche, que j'attrape ainsi un autre genre de grippe ou que sais-je. Fragile, fragile, fragile. Mon verre chante. À n'en plus finir, il va se briser. L'homme est très près de moi, je n'ai pas bougé. J'ai très peur, je suis fascinée, très fascinée aussi. Je cherche à diffuser aussitôt ma meilleure fragrance. Il faut bien la quintessence de l'amour pour espérer que le visiteur s'invite seulement de très loin, en pensant que ce que je dégage est beaucoup trop entêtant. En moins, soudain, j'arrache le bonnet, devenu horrible, insupportable. J'en peux plus. Je n'y comprends plus rien, tant il neige au dehors et qu'en moi le soleil est si cuisant, Seigneur. Je salive énormément et tout disparaît bientôt dans le flou de mes verres de lunettes embuées. Je ressens un sourire très prononcé. Dans un coin de clarté, encore possible d'y voir un peu net. Mes yeux lisent pour que je me carapate. Je cherche la brèche, alors que je sens bien la main qui se pose. Juste ici. C'est encore plus chaud maintenant, je vais mourir d'asphyxie sous ma toison d'alpaga. Oh mon Dieu! Rester fragile ou mourir, quel choix cruel. Je fuis, mon corps est branché au sol et mes yeux m'aident à courir me réfugier. J'entends mon esprit chercher le mot, la prise encore incertaine. Fragile ou décédée par une canicule interne. L'homme parle et je comprends pas son langage d'un autre monde. Comme entendre une langue, oui, maternelle, mais je ne saurais dire. Un verset, par exemple. Le bâtiment de détention s'évanouit dans le flou. J'ai chaud, je pars avec. Et dans le dernier coin intact de mon verre de correction gauche, un écrit sur le t-shirt apparent de l'homme tombé du ciel des 4 saisons. Je me sens partir. Et je lis. Évasion. Cha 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 cha.